Mendengkur saat tidur sering dianggap sebagai tanda orang itu tidur cukup nyenyak. Kebiasaan mendengkur juga kerap dianggap mengganggu orang lain yang tinggal serumah atau tidur sekamar. Sekarang memang malah makin hari makin kalau saya bilang makin parah. Sampai anak saya udah nggak mau tidur sama saya. Aku tidur 10-15 menit pun aku ngorok. Aku ngedengkur gitu. Orang tua juga beberapa kali udah bilang, ayo kita ke dokter untuk cek ini nih, kenapa kamu kok mendengkurnya, ya terlihat tidurnya tuh kayak tersiksa gitu. Orang tuh nggak tega ngelihat kamu kayak gitu, mau bangunin terus. Penyebab seseorang bisa mengalami obstructive sleep apnea syndrome atau tidur dengan mendengkur adalah karena terjadinya penyempitan otot-otot di saluran pernapasan bagian atas hingga trakea. Dokter spesialis telinga, hidung, dan tenggorokan dari Fakultas Kedokteran UI RSCM Jakarta, Rahma Nova Yunizaf menyebut, penyempitan ini mengakibatkan tersumbatnya aliran oksigen ke dalam tubuh. Penyempitan ini disebabkan oleh beberapa hal, diantaranya karena alergi di rongga hidung yang tidak dikontrol hingga luka, tulang rawan di hidung menonjol atau bengkok, adanya pembengkakan kelenjar adenoid atau amandel di pangkal hidung, dan peradangan kronis di tenggorokan, serta faktor obesitas. Rahmanova menambahkan, jika kebiasaan mendengkur ini tidak diatasi, ternyata ada dampaknya loh. Kurang konsentrasi, mudah mengantuk saat siang hari, dan rawan mengalami kecelakaan saat sedang berkendara. Kurangnya asupan oksigen di dalam tubuh bisa mengakibatkan penyakit hipertensi, jantung, stroke, hingga terancam depresi. Kurangan gangguan tidur ini yang bisa menyebabkan OSA, ya OSA itu nama penyakit ya, obstructive sleep apnea syndrome. Jadi itu umumnya oksigen yang masuk itu juga tidak, kita kan harusnya kita butuh oksigen untuk recovery ya saat kita tidur. Nah saat kita ada sumbatan di jalan napas, nah saat kita recovery oksigen itu akan kurang gitu loh. Nah otomatis oksigen yang kurang itu berefek segala macam, yaitu seperti saya bilang tadi, ya sampai depresi. Kebiasaan mendengkur saat tidur biasanya terjadi pada rentang usia 30 hingga 60 tahun, dengan persentase 4% pada laki-laki dan 2% pada perempuan. Agar terhindar dari kebiasaan mendengkur, kenali terlebih dahulu penyebabnya dengan berkonsultasi kepada dokter spesialis THT. Jangan lupa untuk menerapkan gaya hidup sehat, seperti rutin berolahraga, istirahat cukup, dan makan dengan pola gizi seimbang, tidak merokok, dan hindari stres. Arman Helmi, Fadli Julian, Jakarta.